Хуссар Ирыстоны коронавирусы ныхмӕ хииппӕрддзинады фӕткы домӕнтӕ фенцондӕр кодтой. Оперативон штабы ӕмбырды уынаффӕ рахастой дзыллон мадзӕлттӕ аразынӕн бар раттын. Ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты куыст дӕр сног кодтой, уым дӕр ныр ис алыхуызон мадзӕлттӕ аразын. Дӕрддзӕгмӕ хуызы куыстмӕ раивӕн кӕй хъӕуы, уый ныр уыдзӕн куыстдӕтджыты бӕрны. Скусдзысты хъӕуты чысыл скъолаты. Хуссар Ирыстоны сӕйраг санитарон дохтыр Кочиты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, коронавирусӕй рынчынты уавӕр нырма зӕрдӕхсаинаг у. Уыимӕ ма ахсджиаг фарстайыл нымад у рынчындӕтты бынӕттӕ. Пандемийӕйы райдиан республикӕйы рабӕрӕг кодтой 2000 рынчынӕй фылдӕр, сдзӕбӕх кодтой 1134 адӕймаджы. Дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 82 рынчыны, сарӕзтой иумӕйагӕй 12 000 тестӕй фылдӕр. Уый хынцгӕйӕ Хуссар Ирыстоны нырмӕ дӕр сӕ тыхы сты кӕцыдӕр фӕткӕвӕрдтӕ. Адӕргъвӕтин сӕ кодтой 15 январмӕ. Хауынц астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ, стӕй уӕлӕмхасӕн ахуырады куыстмӕ. Цӕрджытӕ хъуамӕ дарддӕр дӕр маскӕтӕ дарой, коронавирусы рынчынтыл чи ӕмбӕлыд, уыдон хъуамӕ 14 боны фӕбадой карантины.